Yián to uggwá Kuranor ayat, mui hono Kuranor mani no buzóm. Mui kule Kuran fori farom, alhamdulillah. Mui tin hótom Kuran foijjóm. Kiyal goijjó? Híya baade Kuranor manire buzíte torjuma ókkol niyóille ehón. Hár zatittí, hár musolmanor, hár muumenottí. Híndilla Kuranor torjuma ókkol tuáñra zodi starting goródde óile, híndilla Kuranor torjuma ókkol tuáñtte buzá no foribó, no buzíle tuñí Kuran fori zanile tuáñtte asan. Social media mazé ehón héddur dó giyé goi. Tuáñtte age Kuranor torjumaré buzíte waz gorá foitto, moulovi ókkolore dawot diya foitto, górot za foitto, dawot di hána hába foitto, modorasar mazé ana foitto, añára Kuranor mani no buzír, añára moulovi elóm no fori. Híndilla zobanare Allaye hoddúrot aní di. Sadaron tuáñr mobailor mazé tuñí eddúr buzí faribá de ki, tuáñtte age bicí mehénnot gorá foitto, e decótte o decót za foitto, siri foñsa foitto, dawot diya foitto, moulovi ókkolore za asé, hána hába foitto ikká. Híndilla mamalare tuáñre 1 sekendor mazé mobailor mazé aní di. Yián óilde ki? Kuranor boyanore, Kuranor torjumaré, zete dóilla musolman asé, ítarar torofottí, yátok Rohingya musolmanor torofottí uddá social mediar mazé añára no zaintam de, no buzítam de ki Rohingya musolmanor uore endilla Kuranore torjuma gorí dite social mediar mazé nai falla no, házare házare asé. Híndilla Urdut, híndilla Hindit, híndilla za asé Ingilícot, Kuranor torjumare, híndilla za asé Malaysiat Malay zobanot, híndilla za asé Indonesiat Indonesia zobanot, híndilla hár zobanot mazé be Kuranor torjumare asanor sáte gorér. Buijjó né? Hondilla asan. Tóile añárar koum buzí no buzí gorí táikke de, Kuranor hálotore buzí no buzí gorí táikke de bicí asé. Añára social mediar zoriya añára hoi fari. Zeddúkune Kuranor kélaf hotá hoór, Kuranor ayator kélaf hotá hoór, hín za asé tará Kuran no buzé de híyanolla no. Ítara monor zobanottí, monor issá mozin, zehenottí monor issá mozin hudún hotá hoó de. Hín hudún social mediar fáisala, añára hín liyá de no matiwa kalla. Kuranor mosala loi añára híkka no zai. Hotá hotá ekkán asé de ki, Kuranor mazé, Kuranor lofzor mazé torjumar mazé ki hoór? Híyan zodi buzí faro de óile tuñí buzí faribá de ki, manúic uba, tuñí Kuranor mani no zanile manúic uba ye za asé, mani Kuranor kélaf hotá hoór, Kuranor ayator kélaf hotá hoór, Kuranor híndilla hoiyé niki, en hoddé yián óile tuñí asanor sáte buzí faribá. Kalla torjuma asé. Kuranor ayat no zaniya zainné íbaye Kuranor mani no buzér. Óde Kuran endilla hoiyé niki héen hoddé hotá yíanor mazé tuñí egó torjuma de zo, ayat íba leyade torjumar mazé zo. Tóile hámaká íbar tuáñre mani buzá de, tuñí buzí faribá de ki sáf gorí, híbar ayat híbar maána ki de yían. Kurane hoó né no hoó de yían. Héndilla asan Allah subhanahu wa taala re duniyar mazé gorí diyé. Ante uggwá ayat foromor, ayat íbar kaháni soóya. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا أنزلنا بما أنزل علينا وكفار. Buijjó né? وكفار بما وهي وهو الحكيم. مستكين لما معهم قالوا في لعلهم تقتلون أنبياء الله من قبله إن كنتم مؤمنين, héen hoddúa. كنتم مؤمنين. Walla, ayat inor kaháni zodi onora torjumar mazé zai zodi buzí faro de óile, yátok mui uggwá alem no, uggwá zase activities no, uggwá zase elomdar no. Sirif mui mor ma bafe more mehénnot gorí Kuranor lofzo fora bái de tolla. Kuranor lofzore more mehénnot gorí tin hótom Kuran fora bái. More mari faijje, dóri faijje, banno di faijje, mehénnot gorí mor ma bafe zase mottú monot asé. Fonnan no zaitam. Buijjó né? Sur guru luwai táitam, dulor bútore luwai táitam, bilor mazé duittam boi. Hindi dóri aní, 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 añáre maitto. Buijjó né? Añárattú monot uróddi. Tóile maa baf ín héen gorí kiyólla mehénnot gorí Kuran ibá kiyólla foráiye? Uggúa hotá hoi deháidde. Tóile Kuranor lofzó hoddé ibá ze tará foijjé, hítara manúic ín, zar bútore Kuran fora asé, manúic íba mui rastattí, ehón hoilam fana, giya, oi kuffarun héen hoddíya, kuntum muminin. E rasta inottí honódin zasé, kuffaror rastar mazé no tíyaibó. Honódin kuffaror rastar mazé no tíyaibó ítara. Zar bútore Kuran fora asé, Kuranor uore ekin asé, Allar uore ekin asé, Kuran fora no tákileyó, híte rasta uánottí honódin kuffaror rastar mazé honódin no tíyaibó híte. Hámaká mumin, kuntum muminin. Hámaká muminor rastar mazé mumin ókkololla hámaká tíyaibó híte. Ítar bútore iman pakka gorí tákibo hámaká. Iín mui Kuranor lofzottí fori baade mui Kuranor torjuma gorí moto no saiyó atin. Añárar bútore híndilla kom beci, mui Kuranor mani no buzóm. Híndilla Kuranor mani buzíte beci asan de yián hoidá amodde. Kuranor mani buzíte tui Kuranor lofzó ehón, mui foijjón de hínor, lofzó hínor, zinis hínor zodi tui social media mazé zodó óile tui ze zobanot óibo tui buzíte asan de, hétolla hoitó zamodde. Beci asan de. Buijjó né? Hon maincóre hoiyé de iín, ze maincé niki unity ówa foribó buli hoi, onorá de asé social media mazé physically liyóre awaz dór, onoráre. Ar ziín niki din no zani, dini Islamor kanun no zani, koboror them, duniyar them óiye, e manúic ínoré. Ar kessú manúic refugee mazé bana tuition forar, dhoóñr mastor boinné, bicí fuain foráiye. Toi onorá fuain foródde híin kiyólla? Fuain foródde híin kiyólla? Bidec zaibólla né? Tuáñ onorá fuain foráiye de híntu Allar rasta ma howala ma faijjó. Ziíne foicá hamor, tuition foráiyoró, tuáñlla duniyai adde akérator mazé ki hissá asé? Allar hókum manon né? Allar hókum maniyoró ham goron né? Allar hókum mani zodi ham goródde óile nurun ala nur. Tuáñralla honó giyan nái. Zodi Allar hókum no maniyoró, bana tuition forai, dhoóñr mastor kuwalai foicá hamodde óile, onorá hísab kitab asé. Foicár hísab kitab no, iín ehón no hoiyúm. Zedin Rohingya koumor right loi, hók loi decór bútore zaibó, hédin onorá Rohingyar hédmot goittí, mastor bointí, tuáñráttu interview loiyúm añára. Tuáñra ki goijjó koumolla refugee mazé? Dalalor sáñt diyó de 1000 tiañ loi, e hottó bar loi, ki goijjíla de? Iín interview luwa zaibó. Étolla buli óro, onoráre tuáñra, tuáñra, tuáñra hoiyé de. Kiyá de añára tó así, alhamdulillah. Añára así, hayat zeseddin asé, eteddin añárar Arakan Rohingya Salvation, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jamator sáñte añára así. Ek tiañ di fari, dui tiañ di fari, diyate tákiyum. Zedún añárattún koumor hélaf gorér, híinoré zeddúr fare heddúr kucíc gorí híinoré dobon goríyum. Tóile añára eddúrot así, alhamdulillah, añára eddúr niyot goijjí de, Allaye añáráre loçí cúça no zottí Allaye mout no gorouk. Añára duniyai ar no sai, kintu zaileyó Allar rasta ma lamiyum buli Allar loi wada gorí di, kintu añárar loi wada gorí di no. Añára héddur gorí óro, alhamdulillah, social mediar mazé honikore no báfi óro awaz di di. Añára hono honikore duha dibolla, honikottu foicá háibolla, iín awaz di de no. Liwajhillah, Allar waste awaz didde. E hotálla báiyain, beggúnor dara asé, duniyabi dara yó asé, ukhrabi dara yó asé. Iínottú basibálla añára onoráttu beggúnottún mehénnotor mazé lami zai foribó, kucíc gorá foribó. Kucíc goillé faiba de. Man jadda fawajada. Ze ziyánolla kucíc goré, yían faiba. Hálar mazé mas saite giyó, hala isalla zodi tuñí zal maijjó de óile, ni hala isar niyot gorí hala isa faiba. Hórur masalla niyot goijjó de óile, hórur mas faiba. Te ei beggún héndilla niyotor uore. Bazi ókkol niyotoré sáf gorí félo, toba goró beggúne. Zaá goijjó, aijja 8 bosór foijjonto bout dhila goijjó, Allaye beggúnoré, beggúnoré toba gorí óro ek rosí dóri koumor hók olla right olla mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.